kita jelajah naik ke atas ke Banyumuluk. Wah, pantai itu terlihat dari sini cukup bagus teman-teman. Terlihat terpinggir-pinggir yang melawat. Ambune kan pasti paling mas ya, kayak naik. Ambune kan pasti beda dari paling. Wih, wapi mas pemandangannya. Wah, sekarang. Alhamdulillah. Sudah udah. Mas Siva, sehat, semangat. Laut lepas di sana. Setelah dari Pantai Coro teman-teman, kita jelajah, kita eksplor naik ke atas atau tepatnya ke Banyumuluk. Kondisi jalannya seperti ini, jalan kaki juga bisa, naik motor bisa. Wah, terima makan paling mas. Kita jelajah naik ke atas ke Banyumuluk, tebing Banyumuluk. Wah, Pantai Coro terlihat dari sini cukup bagus teman-teman. Terlihat tebing-tebingnya yang begitu indah, menawan. Tak lagu ya mas. Wah, mending aku jalan kaki aja teman-teman. Terlalu nanjak kalau naik pakai motor. Kuat mas. Wah, terlihat pemandangan di bawah. Dari atas ini jalan ke Banyumuluk. Seperti itu kondisi jalannya teman-teman. Cukup terjal. Sampun celak, Pak. Banyumuluk. Oh. Masih ke atas terus. Oh, Mas. Terima kasih. Ya. Oh, iya. Ternyata masih harus naik. Harus apa? Naik ke atas, teman-teman. Ambune kan pasti paling, Mas, ya. Kayak naik. Ambune kan pasti beda dari paling, ya. Wih, wah, api, Mas, pemandangannya. Wah, sebuah nama. Nah, ya. Kayak munggah, emang. Wah, indah sekali, teman-teman, di sini pemandangannya. Wah. Sip mas, mau dengar nih? Iya. Dulu gas, kuat teman. Gantian. Iya tak kena ya. Saya melaku ya. Ayo. Jalur menantang. Dulur. Menuju Banyumuluk. Sangat menantang. Adrenalin. Sampai sepedanya nggak kuat, sama seperti orangnya. Alhamdulillah tetap semangat, semoga
dengan perjuangan ini, apa yang kita dapat dari Banyumuluk lebih baik lagi. Alhamdulillah, sungguh indah. Subhanallah. Rumah. Hai. Mas. Mas. Mas Iva. Sehat. Semangat. Sungguh luas pantai Samudra India. Tapi mahal juga pasti. Semangat. Semangat. Rekaman lagi nih. Jos mas, yuk. Alhamdulillah. Keren sekali teman-teman. Dari atas Banyumuluk ini terlihat pemandangan Samudra India, laut lepas di sana. Luas sekali. Terlihat pemandangan seperti bibir pantai.